Rokokku mana ya? Aku mencinta, kau tinggal pergi. Ning nang ning ning. Jer. Cinta tak terbalas, aku tak sakit hati. Ning nang ning ning. Der. Si Mateor gubuknya enak juga ya. Kebunnya luas. Orangnya mana ya? Oh, miara ikan juga dong. Hebat si Mateor. Ikan apa ini dia piara? Ikan paus kali ya. Pakai miara burung juga ya. Ada dua burungnya tuh. Ini opo lagi? Buah kok kayak trompet. Pakai ada dua lagi burungnya. Waduh, waduh. Kebunnya luas ya. Ada daun singkong, ada paya. Hebat. Orangnya mana ya? Lumayan itu. Mana belum dikoret lagi nih, balak banget. Gua nyiram udah, tinggal ngoret. Mau istirahat dulu ah, pulang dulu ah. Aku bagaikan pohon di kemarau yang panjang. Bila aku jadi syair, aku yang jadi nadanya. Tumplak tumplak. Oi, aduh. Yah, gua jadi sakit dah pinggang gua. Anda, lagu lu enak juga. Kapan mau kemainnya sih kemari? Waduh, ada orang tadi gobok. Apa mau nyorong si Stephen sama si Cheryl kali ya? Oh, buru-buru nih. Lah, kayak orang Jawa itu. Waduh, Pade. Pade! Mas. Lah, dikirain siapa? Waduh, tunggu Pade situ. Yo, aku. Aduh, Mat. Kemana aja kamu? Pade main. Yuk, duduk, gubuk. Nggih. Pade, duduk dulu ya. Oke. Saya mau naruh corong nih. Oke. Kita mau rapi-rapihin, udah siang begini. Duduk ya, Pak, ya. Oke. Saya mau naruh ini nih, seorang lah. Ini tumben-tumbenan ini. Ada apa ini? Main, mari. Ya, saya lagi main aja, Mas. Santai, Pak De. Yo. Ini gubuk mate, Pak De. Bagus ini, Mas. Ya, Enak, namanya gubuk di mana yang bagus sih, Pak De? Enak. Adem, Mas. Iya, emang adem adem, Pak De. Apalagi diguyur hujan. Angin lebih adem lagi, Pak De. Yo. Ini ngomong-ngomong, Pak De dari mana ini? Saya dari rumah mau jalan-jalan aja. Oh, jadi mampir kemari. Tuh. Kok Pak De tahu saya di sini? Loh, aku kan ke pohon bambu. Oh, Ketemu sama anak-anak. oh iya, diunjukin ke sini. Betul, katanya gubuknya di sini. Oh, dari jam berapa Pak De nungguin di sini? Ya, lumayan lama lah. Sambil ngeliat-ngeliat burung sama ikan. Makanya tadi saya ngelihat dari sono. Ya, Saya ya. pikir ada orang mau nyolong burung. Wah, tidak aduh, Mas. Ya makanya saya curiga pas saya lihat-lihat kayak orang Jawa lah. Pak De. Iya. Rokok Pak De. Rokok Pak De. Yo. Dia lupa dia. Action. Pak De, rokok Pak De. Deh, itu kan rokok aku. Oh, rokok Pak De. Oke. Maaf ya Pak De ya. Rokok Iya. saya. Oh, ini nih rokok saya Pak De. Habis Iya. samaan Pak De kita rokoknya. Oh, gitu. Ngopi ya, saya bikinin ya. Boleh, boleh. Tadi aku belum ngopi. Kenapa nggak diminum aja nih kopi? Ya, kamunya nggak ada. Ini Pak De mau ngopi nih. Ya, Waduh. boleh, boleh. Gelasnya nih nggak ada yang ini Pak De. Gelas itu aja tuh Pak De. Boleh. Gelas ini aja nih. Itu kotor Oke. kali itu mah. Iya, ini aja ya Pak De ya. Ini saya bikinin Pak De. Pak De mau kopi? Mau. Bener nih. Iya. Ya udah, atas saya bikin, saya tuangin kopi ya. Yo, Tuh, Pak De. yo. Aduk Pak De. Ini airnya mana? Lupa Pak De sih. Ah. Nih, Pak De. Kita airin Pak De ya. Aduh, Mat. Ini kopi banyak banget, Mat. Itu Pak De, karyawan saya lagi pada macul ono Pak De. Oh, iya. Gitu, jadi saya siapin tuh kopi Iya, gitu Pak De. Tuh Pak De, kopinya Pak De. Iya, monggo. Pak De bisa ngaduk nggak? Bisa. Bisa. Ya udah aduk dewek dah. Iya. Tuh ya. Aduh, ini maaf Pak De nih. Iya. Ya emang adanya cuma segini doang Pak De. Iya. Kita ya nama juga di gubuk. Iya. Enak ini, Mat. Iya Pak De. Kalau udah tahu kesini mah main. Ya. Iya. Daripada aku bete, Mat, di rumah. Iya, di rumah nggak ngapain kan Pak De? Enggak. Itu ngomong-ngomong, tasbih dahsyat amat Roman itu. Nggak ada yang lebih kecilan lagi Pak De. Oh, ini udah lebih dahsyat. Oh, jadi yang kecilan kurang dahsyat ya? Ya, Kalau kecil kurang abdol. Oh gitu ya Pak De ya. Kalau yang ini enak. Subhanallah, subhanallah. Hatiku tentram. Oh gitu ya Pak De ya. Itu mah. Iya, emang Pak De emang rajin anu nih, rajin zikir ya Pak De ya. Emang seusia Pak De mah nih harus banyak zikir Pak De. Iya betul mah. Gitu ya, Pak De, ya. Bisa Iya. juga Pak De. Ya udah Pak De, saya bikin kopi dulu ya. Saya belum ngopi nih Pak De, ngurusin anu karyawan saya. Ini saya ngopi baru sekali Pak De dari pagi. Iya. Nah, ini udah kedua kalinya nih Pak De nih Iya. kopi. Iya. Aduh, Pak De, udah berapa kali ngopi Pak De? Saya 3 kali, Mas. Waduh, banyak amat Pak De. Iya. Waduh, bau apa nih Pak De? Ada apa, Mas? Itu pipi Pak De tuh yang bau tuh. Oh, Apa sih itu Pak De? ini ramuan, Mas. Ramuan. Oh, ramuannya bau begini Pak De. Ramuan. Kayak bau-bau kotoran tuh Pak De. Aku kan pengen bewok, Mas. Kalau lebat rasanya enak itu, Mas. Iya, itu kopi ya? Loh, bukan kopi aja, Mas. Ada campurannya? Banyak campurannya, Mas. Campurannya apa aja, Pak De? Oh, bau begini, Pak De. Ini campuran spesial, Mas. Spesial? Iya. Ah, baunya ampun dah, Pak De. Saya nggak kuat ini. Bukan cuma kopi, Mas. Oh, Oh iya. Kalau kamu mau tahu, Mat, Boleh, Pak De, saya pengen tahu. Ramuannya kopi, Ya. Kotoran sapi, terus kotoran ayam yang lagi ngerem, Mat. Buset, Pak De, pantesan bau bengok. Iyo, begitu, Mat, yang mancing. Tuh kan laler banyak banget, Pak De. Dulu dulu, Pak De, dulu dulu. Ah, buset, mangga, Pak De. Ah, loh. Aduh, Mat, lalat masuk, Mat. Ya udah, telan aja, Pak De, udah di dalam. Buat nemenin kopi. Minum kopi tuh daripada keselak. Aduh, enak, Mat, lega, Mat. Nah iya, ngeganjel di leher ya. Oke, Bener manjur itu, Pak De. Mancur. Ini saya juga pengen supaya ngetuin ini saya, Pak De, nih. Rambut saya nih, Pak De. Bisa, bisa. Tapi jangan pakai kotoran ayam yang lagi ngerem lah, Pak De. Oh, nggak bisa, itu udah bagus. Bukan, baunya juga udah benguk banget, Pak De. Ya, pokoknya begitu. Bener nih, Pak De, nih, tumbuh nih. Iya, Awas kalau nggak tumbuh ya. Tumbuh. Saya sekor nih, Pak De, nih. Cuman gua pakai ramuan begitu, ya ntar semut pada datang, semut rangrang. Waduh. Ya udah, Pak De, besok saya coba dah, Pak De, ya. Jangan lupa ramuannya, Mat. Oh iya, Tiga Pak De. itu. Heeh. Mudah-mudahan tumbuh ya, Pak De, ya. Aduh. Wah, cuan itu. Ngomong-ngomong udah makan belum, Pak De? Belum, Mat. Dari pagi belum makan saya. Jam gini hari belum juga makan. Iya, baru cuma kena kopi, Mat. Doyan cuangki nggak? Apa cuangki? Makan Australia. Kalau enak boleh, Mat. Boleh. Boleh. Saya panggil ya. Bang, sini. Ya. Lapar banget nih, Kang. Oh. Senin berapa ini, Pak? Dua. Dua. Ini apa aja nih ya? Ada somai, tahu, bakso, kerupuk. Pak De, ini mau apa tuh? Tinggal pilih tuh. Ini tahu ya? Iya. Ini somainya? Oh, tuh ada baksonya. Pak De maunya apa? Iki opo? Nah, ini kerupuknya, Pak De. Oh, yo. Udah, bikinin dua dulu ya, Kang, ya. Iya, siap. Ini opo ini? Mana ini? Yo. Ini mah isinya banyak, Pak De. Justru ini nih, coba, Kang. Tuh, Pak De maunya apa? Aku mau ini yo. Mau ini? Yo. Ya udah aja, kecap sama kuahnya aja ya. Loh, kamu kan tadi neraktir, Mas. Iya, kalau doyan kuah sama anunya. Itu mah semur, Mas. Iya, ya. Ya udah, Kang, bikinin dah, Kang. Apa dia yang mau? Itu aja. Kasih sambal? Ya pakai dong sambal. Siap, Pak De. Kamu aslinya mana? Saya dari Garut, Pak De. Namanya? Dede. Loh. Segala nanya-nanya nama orang lagi. Makan aja cuangki. Bukan, ini kayak sahabat saya. Sok-sokan punya sahabat. Di sini aja tidur udah ke jembatan situ. Udah, kita makan cuangki aja ya. Ya udah, duduk lagi sini. Pak De. Ini. Ini somai. Iya. Udah. Kasih tahu nggak? Udah, bikinin aja udah. Campur-campur aja begitu aja bilang. Satu. Iya. Campur-campur aja udah. Pakai kuah nggak? Oke. Pakai. Ayolah, kasih aja kuah itu tuh. Kolam tuh. Oh, kamu jangan begitu, Mas. Udah. Tadi neraktir. Biar banyakan. Iya. Siap. Itunya apa? Ya, itunya biar banyakan dia. Tuh, gitu. Padahal dia belum makan ini. Kasihan nih Pak De nih. Di sini nggak ada yang ngurusin. Kasih Ya. kerupuk, Pak De. Ya pakai dong. Enak nih, Pak De. Ini baru. Mantap, Pak De. Pak De. Kang, saya bikinin lagi, Kang, ya. Iya, siap. Dicampur. Campur, Kang. Tuh. Pakai apa aja? Ya, terserah dah. Asal jangan bom aja, Pak De. Ya, Kang. Ah. Kasih. Silakan, kasih. Nggak apa-apa, campur. Yang penting jangan bom. Mantap, Pak De. Ini baru kita makan ini sampai sore kok. Kenyang terus nih perut, Pak De. Sengaja kurang bagus. Nyampe ke sini. Rang. Kopi tuh, mau ngopi, minum tuh ada air Kasih. tuh. Ah, Waduh. Lagi main sama ceweknya ya, WA-an ya? biasa. Iya, ya, sudah memang kudu begitu. Pak De mau nambah nggak? Udah, Mas. Terima kasih, Mas. Cukup. Nambah Pak De. Di kampung Pak De kan nggak ada cuangki. Cukup, Mas. Udah. Udah. Oh. Ya kalau udah mah udah Pak De. Jangan dipaksa ya. Kalau mau nambah ya nambah Pak De no. Bener ya Pak De nggak nambah? Udah, Mas. Cukup, Mas. Bener. Iya. Ya udah saya bayar nih Pak De nih ya. Kang berapa Kang? Dua. Biasa 20. 20. Iya. Mudah-mudahan sih pas nih Kang ya. Iya. Kalau nggak pas kan paling Pak De yang nambahin. Iya. Alhamdulillah Iya. pas Kang ya. Iya. Kasih ya. Iya Kang nih Kang mangkoknya Kang. Iya. Aduh. Sering-sering mampir di sini Kang. Iya, siap. Iya. Aduh kalau di kebun mah malum dah namanya di kebun. Tukang dagangnya ketahuan kalau lewat. Aduh. Pak De rokok tuh. Yo. Isep aja rokok isep. Tuh. Udah, Bang. Oh Saya iya. keliling lagi ya. Iya dah, ah, ya. Monggo, Saya ke makasih ya. Iya. Biar cepat habis ya jualannya ya Kang ya. Iya. Ayo, Bang. Ayo. Waduh, memang enak cuangki. Enak nggak Pak De? Mantap. Mantap kan? Nah, kampung Pak De pasti nggak ada. Gitu. Kalau bete mah Pak De, main-main aja ke sini. Iya. Saya mah siang pagi sore juga emang adanya di sini. Iya. Gitu aja Pak De ya mainnya. Jangan kemana-mana Pak De, ntar keder lagi. Kalau jauh-jauh, ke sini aja. Oh, enggak. Iya. Waduh, ini cangklong udah kayak palu hakim. Anu amat ya, cakep juga nih cangklong. Pak De, itu cangklong kayak palu hakim ya. Bagus amat ya. Oh, iya kan multifungsi, Mas. Multifungsi bagaimana Pak De? Kalau ada yang jahat sama saya, tinggal, oh, mau apa kamu? Oh begitu ya, Iya. bener ya, bisa ya. Multifungsi bener-bener itu. Iya. Tato multifungsi aja tuh Pak De. Mana cincinnya merapak, setiap jari dipakein. Itu tangan nggak berat Pak De? Pada jadi dikasih batu semua. Oh, enggak, Mas. Udah biasa. Oh udah biasa ya. Saya bilangin ya Pak De ya. Kan Pak De rumahnya deket kali tuh. Iya. Pak De jangan di pinggir kali. Oh, Ya. gitu. Heeh. Ntar kalau Pak De nyebur, nggak nimbul lagi Pak De. Keberatan batu. Oh, iya. Iya, ntar susah nyariinnya orang. Ya, Iya. itu. Begini-begini spesial, Mas. Iya. Ada nama-namanya semua, Mas. Ada nama-namanya. Iya. Siapa aja namanya itu, Pak De? Oh, yang ini namanya si Bagol, Mas. Seh. Batu pakai namanya si Bagol, mentang-mentang gede. Iya. Ada kanunya itu, ada setnya. Ada loh, Mas. Mana yang namanya si Bagol? Yo. Mentang-mentang batu gede begini, dibilang si Bagol. Ini fungsinya buat apa, Pak De? Oh, ada pertahanan. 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 Pertahanan apa? Coba kamu diam. Iya. Nih. Tok. Pusat deh. Bener-bener Pak De. Berarti ini pertahanan buat ngetok Pak De ya? Iya. Wah, ini bisa-bisa jidat orang benjol Pak De. Kalau yang ini namanya siapa lagi tuh? Oh, yang ini. Yang mana? Yang ini nih. Oh, ini. Nih, ini nih. Oh, kalau ini si Melet. Si Melet. Iya. Kamu batu si Melet. Gimana sih Pak De? Buat apa fungsinya si Melet? Pengasihan. Ayo, kamu mau ya? Enggak, Pak De, enggak. Itu mah. Kalau pakai yang ini, cewek nempel, Mas. Waduh, enggak ada Pak De. Di rumah aja juga enggak habis. Bagus. Namanya kamu setia. Ya itu dah Pak De. Kalau yang ini namanya siapa Pak De? Yang mana? Yang mana? ini. Si Mayung. Nama ada-ada aja si Mayung. Fungsinya buat apa itu si Mayung? Oh, ada. Ada ya? Iya. Ini untuk pawang hujan, Mat. Pawang hujan. Untuk memindahkan hujan. Ah, yang bener bae apa, Pak deh? Iya. Tapi ada lucunya loh, Mat. Apa yang lucu, Pak deh? Baru dapat beberapa hari, Iya. ada orang memanggil untuk memindahkan hujan. Oh, di orang hajatan. Iya. Wow, gitu ya. Terus itu hujan nggak, Pak deh? Waduh, Mat, Mat. Itu hujannya lebat sekali. Gimana sih, Pak deh? Orang hajatan kan minta cerah. Kok bisa begitu, Pak deh? Tapi bagaimana, Mat? Aku lupa baca doanya, Mat. Hmm, Iya. bisa, kok bisa jadi lupa ya? Habis, Mat. Tendanya pada jebol. Jebol kena hujan. Iya. Kok bisa begitu, Pak deh? Tapi bagaimana lagi, Mat? Iya sih emang ya. Pak De, Opo? Ikut-ikut baik. Minta satu dong Pak De, itu batunya. Batu yang mana? Itu yang buat cewek. Yang ini. Oh, jangan yang itu kegedean ah. Saya lagi Oh. seneng sama anak Pak RT nih. Oh, begitu. Iya, bagi satu dong yang itu, tapi yang Oh, cakepan. ini saja ya. Iya, yang buat cewek, yang buat cewek. Ini untuk cewek juga. Iya. Iya. Ini buat saya dah, bagi dah. Iya. Mantep nih kayaknya nih. Jailah yang lagi demen sama anak Pak RT. Biarin deh, Mat. Namanya juga bujangan. Ya, jangan sih bujangan. Ya, Matear juga bujangan. Ngomong-ngomong, ini tanah kamu semua, Mat. Iya, Pak deh. Ini tanah saya semua ini. Hebat kamu, Mat. Ya, nama juga saya cuma anak satu-satunya, Pak deh. Iya. Peninggalan orang tua saya, Pak deh. Orang tua saya kan udah nggak ada, Pak deh. Iya. Jadi diturun ke saya. Saya kan anak semata wayang, Pak deh. Oh, iya. Begitu. Ini ada berapa meter, Mat? Sedikit, Pak deh. Kurang lebih paling 1 hektar. Oh, Ya, hilang gua garot nih. Maklum kaget aku, Mat. Ya kaget sih kaget, Pak deh. Tapi jangan begitu, kayak orang mau garot. Hebat kamu, Mat. Iya. Masa depanmu cerah, Mat. Cerah apa yang dicerahin, Pak deh? Ini segini luasnya. Ini punya kamu semua. Pokoknya hebat kamu deh. Ya, apa yang dihebatin sih, Pak deh? Ya kita mah di sini ya cuman ini aja, tani-tani aja daripada iseng-iseng itu, Pak deh, buat iseng-iseng aja. Iya, bagus Gitu. itu, Mat. Kamu tanami apa aja nih, Mat? Ya, macam-macam, Pak deh. Oh, Ada singkong, pisang, Iya. terong. Itu saya bikin kolom nih, kolom gurame, Pak deh nih. Oh, hebat kamu, Mat. Ya, daripada kita bengong, Pak deh. Iya. Kita manfaatin aja nih tanah yang ada. Oh, jadi kamu suka bertani ya? Ya, saya emang dari kecil, Pak deh. Oh, Saya iya. orang tua lagi tani, saya Iya. ngikut-ngikut gitu, Pak deh. Iya, Jadi iya. dari kecil emang saya udah hobi. Oh, iya. Itu hobi bertani, Pak deh. Iya. Gitu. Nah, tadi kamu udah menraktir aku. Iya. Sekarang kamu saya beri hadiah. Hadiah apa, Pak deh? Nih. Batu cincin. Iya. Wah, itu buat apa, Pak deh? Oh, ini berguna. Kamu kan bercocok tanam. Oh, gitu ya, Pak deh ya. Iya. Biar tanamannya subur. Oh. Gitu. Iya. Ini cocok, Mat. Untuk yang suka bercocok tanam. Ah, yang bener aja, Pak deh. Iya. Coba sini, Pak deh. Kalau memang mau ngasih mah. Yo. Ini namanya siapa, Pak deh? Itu namanya si Acul. Si Acul. Si Acul apa si Macul? Si Acul. Si Acul. Iya. Ini buat saya ini. Iya. Caranya ntar bagaimana, Pak deh? Untuk ininya, Pak deh. Gunainnya. Begini, Mat. Walaupun kita suka sesuatu seperti batu Iya. dan lain-lainnya, kita jangan lupa baca bismillah, Mat. Oh, gitu ya. Iya. Iya sih emang, Pak deh ya. Kita musyrik, Pak deh ya. Tuh. Kalau kita terlalu percaya. Percaya sama begini-beginian gitu, Pak deh Iya, ya. betul. Kalau ditaruh di rumah nggak apa-apa nih, Pak deh? Nggak apa-apa. Oh iya. Yang penting kamu kemana-mana baca bismillah. Mau kerja baca bismillah, Betul. mau macul baca bismillah. Betul. Nama syariat tuh kita emang Betul. syariat agama Islam ya bismillah ya, Pak deh ya, Iya, apapun iya, juga. Iya. Tapi enak pada dipakainya pada tuh. Bagus, cocok untuk kamu. Cocok ya. Ya mudah-mudahan aja pada ya. Iya. Kita cocok sama saya nih. Kita bukannya ngeduain Tuhan nih, bukan. Iya, Gitu. betul. Ya, hanya untuk perhiasan tangan aja ini. Bener pada enak pada ya. Iya. Cakep lagi nih batu warnanya hijau. Cuma namanya si Macul. Si Acul. Oh, si Acul, iya. Si Nah, Acul. Masih pakai nama si Acul. Hah, lah. Macem-macem aja Pade dah. Bagus itu, Mas. Iya, bagus emang nih, enak dipakainya Pade. Aduh, udah sore toh. Saya main kelamaan, Mas. Ya, emang begitu Pade. Kalau di sini yang ada lupa mulu waktu, tahu-tahu udah sore. Iya. Oh, Pade mau pulang? Mau pulang. Oh iya, heeh. Ya udah Pade. Iya. Ya udah, Mas. Saya pulang dulu ya. Oh, ya udah Pade ya. Jangan Hati-hati ya. lupa Heeh, hati-hati main ya. ke tempat saya ya. Ya, kapan-kapan pasti saya main, Iya. Pade. Hati-hati Pade. Iya. Pade. Ini ketinggalan ini ketokan hakim. Waduh, lali aku. Waduh, Pade ini gimana sih Pade? Mana di hidupnya sendirian Pade. Bininya di kampung. Ya mudah-mudahan aja dia betah di sini. Tapi gua dikasih hadiah nih, batu cincin.